Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Welcome back to Onde Mande TV. Bagi dunsanak di rumah yang sadang kalitakan, pas buka sosmed, isinyo urang makan-makan se. Ah, jan sedih lah sanak, not people, not me, ndak urang ndak awak. Kito akan masak-masak lo hari ko. Tentu saja, kali ini Onde Mande TV akan membuat masakan khas Minang, yaitu tahu berontak, yang akan menggoyang lidah pemirsa dan membuat terbit selera. Nah, bagi yang penasaran, lanjut Kang Editor. Untuk bahan-bahannya, iko sangat mudah dicari, dima-dima se nyo ado. Jadi, dunsanak siapkan tahu lima potong, telur ayam dua butir, pastikan bukan ayam kampus ya, daun bawang dua batang, bawang putih dua siung, bawang merah lima siung, kol, tepung terigu, dan untuk bumbu-bumbunya, dunsanak bisa siapkan merica bubuk 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, garam 1 sendok teh, dan terakhir untuk isiannyo, dunsanak bisa pakai bakso atau sosis, sesuai selera. Step pertama, giling bawang merah dan bawang putih. Pastikan jan batumbuak nyo baduo sanak, ndak takaha dek kita doh. Nah, tambahkan sedikit garam, kemudian digiling sampai halus, kayak hati kalau habis putus. Iya. Lanjut, potong tipis daun bawang. Kemudian, potong bakso sesuai keinginan, boleh potong dua, potong empat, suko-suko dunsanak, suko ati dunsanak. Lanjut ya Bun, untuk adonannyo, sanak bisa siapkan lima potong tahu. Ah, iko tahunya kita impor dari Amerika ya. Begatang-gatang tadi datangnya nih. Nah, kemudian kita hancurkan rumah tangga tahu ini. Brek, brek, brek. Setelah hancur, lalu masukkan telur ayam dua butir. Kita campur dengan bawang putih dan bawang merah tadi. Kemudian tambahkan sedikit merica bubuk, micin, dan garam. Kalau dunsanak di rumah ndak suko pakai merica atau micin, step iko boleh di-skip ya. Tahap selanjutnya, dunsanak siapkan 150 gram sampai 200 gram kol yang sudah diiris tipis. Jan gadang-gadang bana Bun, tacakiak apak makan beko. Lalu irisan daun bawang dan tepung terigu, lebih kurang 200 gram. Kemudian aduk-aduk adonannya sampai pusing. Lalu masukkan sedikit siraman kolbu. Eh, air maksudnya, Bun. Diaduk sampai kental, jangan sampai encer ya. Kalau encer, tambahkan sedikit bedak bayi alias tapuang, biar adonannya tetap kental. Nah, kalau adonannyo lah ready, Bun, masuakanlah potongan bakso atau sosis tadi ke dalam adonan, Bun. Untuk isiannyo, Bunda bisa manambah wortel, sesuai jo selero Bunda dan keluarga. Kemudian dimasak hingga berwarna kuning kecoklatan menggunakan api yang sedang. Jan gadang-gadang bana api, Bun, apolagi api asmara. Deh, beko nyo anguih di lua, di dalamnyo ndak masak doh. Ayo, alah samo lo jo muko yang mambuek video ko mah, Bun ah. Anguih-anguih tangguang. Jan lupo dibolak-baliak manjo yo, Bun, supayo masaknyo ko marato kasadonyo. Jadi, kalau alah babantuak kuniang-kuniang ameh mode ko, ha, langsung kita tiriskan dan hidangkan. Oke, inilah tahu brontak khas Minang ala Onde Mande TV. Selamat mencoba untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang sadang rebahan ataupun yang sadang karajo sambil menonton video ko. Nantikanlah resep-resep selanjutnya dari Onde Mande TV. Jan lupo untuk di-like, share, dan subscribe, guys. Onde Mande TV, onde mande lamak bana. Bye-bye. Welcome back to Onde Mandeh TV. Bagi dunsanak di rumah yang sadang kalitakan, pas buka sosmed, isinyo urang makan-makan se. Ah, jan sedih lah sanak, not people, not me, ndak urang ndak awak. Kito akan masak-masak lo hari ko. Tentu saja, kali ini Onde Mandeh TV akan membuat masakan khas Minang, yaitu tahu berontak, yang akan menggoyang lidah pemirsa dan membuat terbit selera. Nah, bagi yang penasaran, lanjut Kang Editor. Untuk bahan-bahannya, iko sangat mudah dicari, dima-dima se nyo ado. Jadi, dunsanak siapkan tahu lima potong, telur ayam dua butir, pastikan bukan ayam kampus ya, daun bawang dua batang, bawang putih dua siung, bawang merah lima siung, kol, tepung terigu, dan untuk bumbu-bumbunya, dunsanak bisa siapkan merica bubuk 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, garam 1 sendok teh, dan terakhir untuk isiannyo, dunsanak bisa pakai bakso atau sosis, sesuai selera. Step pertama, giling bawang merah dan bawang putih. Pastikan jan batumbuak nyo baduo sanak, ndak terkaha dek kita doh. Nah, tambahkan sedikit garam, kemudian digiling sampai halus, kayak hati kalau habis putus. Iya. Lanjut, potong tipis daun bawang. Kemudian, potong bakso sesuai keinginan, boleh potong dua, potong empat, suko-suko dunsanak, suko ati dunsanak. Lanjut ya, Bun. Untuk adonannyo, sanak bisa siapkan lima potong tahu. Nah, iko tahunya kita impor dari Amerika ya. Begatang-gatang tadi datangnya nih. Nah, kemudian kita hancurkan rumah tangga tahu ini. Brek, brek, brek. Setelah hancur, lalu masukkan telur ayam dua butir. Kita campur dengan bawang putih dan bawang merah tadi. Kemudian tambahkan sedikit merica bubuk, micin, dan garam. Kalau dunsanak di rumah ndak suko pakai merica atau micin, step iko boleh di-skip ya. Tahap selanjutnya, dunsanak siapkan 150 gram sampai 200 gram kol yang sudah diiris tipis. Jan gadang-gadang bana, Bun, tacakiak apak makan beko. Lalu irisan daun bawang dan tepung terigu, lebih kurang 200 gram. Kemudian aduk-aduk adonannya sampai pusing. Lalu masukkan sedikit siraman kolbu. Eh, air maksudnya, Bun. Diaduk sampai kental, jangan sampai encer ya. Kalau encer, tambahkan sedikit bedak bayi alias tapuang, biar adonannya tetap kental. Nah, kalau adonannyo lah ready, Bun, masuakanlah potongan bakso atau sosis tadi ke dalam adonan, Bun. Untuk isiannyo, Bunda bisa manambah wortel, sesuai jo selero Bunda dan keluarga. Kemudian dimasak hingga berwarna kuning kecoklatan menggunakan api yang sedang. Jan gadang-gadang bana api, Bun, apolagi api asmara. Deh, beko nyo anguih di lua, di dalamnyo ndak masak doh. Ayo, alah samo lo jo muko yang mambuek video ko mah, Bun ah. Anguih-anguih tangguang. Jan lupo dibolak-baliak manjo yo, Bun, supayo masaknyo ko marato kasadonyo. Jadi, kalau alah babantuak kuniang-kuniang ameh mode ko, ha, langsung kita tiriskan dan hidangkan. Oke, inilah tahu brontak khas Minang ala Onde Mande TV. Selamat mencoba untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang sadang rebahan ataupun yang sadang karajo sambil menonton video ko. Nantikanlah resep-resep selanjutnya dari Onde Mande TV. Jan lupo untuk di-like, share, dan subscribe, guys. Onde Mande TV, onde mande lamak bana. Bye-bye. kasadonyo, welcome back to Onde Mande TV. Bagi dunsanak di rumah yang sadang kalitakan, pas buka sosmed, isi nyo urang makan-makan seh. Ah, jan sedih lai sanak, not people, not me, ndak urang ndak awak. Kito akan masak-masak lo hari ko. Tentu saja, kali ini Onde Mande TV akan membuat masakan khas Minang, yaitu tahu berontak, yang akan menggoyang lidah pemirsa dan membuat terbit selera. Nah, bagi yang penasaran, lanjut Kang Editor. Untuk bahan-bahannya, iko sangat mudah dicari, dima-dima se nyo ado. Jadi, dunsanak siapkan tahu lima potong, telur ayam dua butir, pastikan bukan ayam kampus ya, daun bawang dua batang, bawang putih dua siung, bawang merah lima siung, kol, tepung terigu, dan untuk bumbu-bumbunya, dunsanak bisa siapkan merica bubuk 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, garam 1 sendok teh, dan terakhir untuk isiannyo, dunsanak bisa pakai bakso atau sosis, sesuai selera. Step pertama, giling bawang merah dan bawang putih. Pastikan jan batumbuak nyo baduo sanak, ndak terkaha dek kita doh. Nah, tambahkan sedikit garam, kemudian digiling sampai halus, kayak hati kalau habis putus. Iya. Lanjut, potong tipis daun bawang. Kemudian, potong bakso sesuai keinginan, boleh potong dua, potong empat, suko-suko dunsanak, suko ati dunsanak. Lanjut ya, Bun. Untuk adonannyo, sanak bisa siapkan lima potong tahu. Ah, iko tahunya kita impor dari Amerika ya. Begatang-gatang tadi datangnya nih. Nah, kemudian kita hancurkan rumah tangga tahu ini. Brek, brek, brek. Setelah hancur, lalu masukkan telur ayam dua butir. Kita campur dengan bawang putih dan bawang merah tadi. Kemudian tambahkan sedikit merica bubuk, micin, dan garam. Kalau dunsanak di rumah ndak suko pakai merica atau micin, step iko boleh di-skip ya. Tahap selanjutnya, dunsanak siapkan 150 gram sampai 200 gram kol yang sudah diiris tipis. Jan gadang-gadang bana, Bun, tacakiak apak makan beko. Lalu irisan daun bawang dan tepung terigu, lebih kurang 200 gram. Kemudian aduk-aduk adonannya sampai pusing. Lalu masukkan sedikit siraman kolbu. Eh, air maksudnya, Bun. Diaduk sampai kental, jangan sampai encer ya. Kalau encer, tambahkan sedikit bedak bayi alias tapuang biar adonannya tetap kental. Nah, kalau adonannyo lah ready, Bun, masuakanlah potongan bakso atau sosis tadi ke dalam adonan, Bun. Untuk isiannyo, Bunda bisa manambah wortel, sesuai jo selera Bunda dan keluarga. Kemudian dimasak hingga berwarna kuning kecoklatan menggunakan api yang sedang. Jan gadang-gadang bana api, Bun, apolagi api asmara. Deh, beko nyo anguih di lua, di dalamnyo ndak masak doh. Ayo, alah samo lo jo muko yang mambuek video ko mah, Bun ah. Anguih-anguih tangguang. Jan lupo dibolak-baliak manjo yo, Bun, supayo masaknyo ko marato kasadonyo. Jadi, kalau alah babantuak kuniang-kuniang ameh mode ko, ha, langsung kita tiriskan dan hidangkan. Oke. Oke, inilah tahu brontak khas Minang ala Onde Mande TV. Selamat mencoba untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang sadang rebahan ataupun yang sadang karajo sambil menonton video ko. Nantikanlah resep-resep selanjutnya dari Onde Mande TV. Jan lupo untuk di-like, share, dan subscribe, guys. Onde Mande TV, onde mande lamak bana. Bye-bye. dunsanak kasadonyo, welcome back to Onde Mande TV. Bagi dunsanak di rumah yang sadang kalitakan, pas buka sosmed, isi nu urang makan-makan seh. Ah, jan sedih lah sanak, not people, not me, ndak urang ndak awak. Kito akan masak-masak lo hari ko. Tentu saja, kali ini Onde Mande TV akan membuat masakan khas Minang, yaitu tahu berontak, yang akan menggoyang lidah pemirsa dan membuat terbit selera. Nah, bagi yang penasaran, lanjut Kang Editor. Untuk bahan-bahannya, iko sangat mudah dicari, dima-dima se nyo ado. Jadi, dunsanak siapkan tahu lima potong, telur ayam dua butir, pastikan bukan ayam kampus ya, daun bawang dua batang, bawang putih dua siung, bawang merah lima siung, kol, tepung terigu, dan untuk bumbu-bumbunya, dunsanak bisa siapkan merica bubuk 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, garam 1 sendok teh, dan terakhir untuk isiannyo, dunsanak bisa pakai bakso atau sosis, sesuai selera. Step pertama, giling bawang merah dan bawang putih. Pastikan jan batumbuak nyo baduo sanak, ndak terkaha arek kita doh. Nah, tambahkan sedikit garam, kemudian digiling sampai halus, kayak hati kalau habis putus. Iya. Lanjut, potong tipis daun bawang. Kemudian, potong bakso sesuai keinginan, boleh potong dua, potong empat, suko-suko dunsanak, suko ati dunsanak. Lanjut ya Bun, untuk adonannyo, sanak bisa siapkan lima potong tahu. Nah, iko tahunya kita impor dari Amerika ya. Begatang-gatang tadi datangnya nih. Nah, kemudian kita hancurkan rumah tangga tahu ini. Brek, brek, brek. Setelah hancur, lalu masukkan telur ayam dua butir. Kita campur dengan bawang putih dan bawang merah tadi. Kemudian tambahkan sedikit merica bubuk, micin, dan garam. Kalau dunsanak di rumah ndak suko pakai merica atau micin, step iko boleh di-skip ya. Tahap selanjutnya, dunsanak siapkan 150 gram sampai 200 gram kol yang sudah diiris tipis. Jan gadang-gadang bana Bun, tacakiak apak makan beko. Lalu irisan daun bawang dan tepung terigu, lebih kurang 200 gram. Kemudian aduk-aduk adonannya sampai pusing. Lalu masukkan sedikit siraman kolbu. Eh, air maksudnya, Bun. Diaduk sampai kental, jangan sampai encer ya. Kalau encer, tambahkan sedikit bedak bayi alias tapuang biar adonannya tetap kental. Nah, kalau adonannyo lah ready, Bun, masuakanlah potongan bakso atau sosis tadi ke dalam adonan, Bun. Untuk isiannyo, Bunda bisa manambah wortel, sesuai jo selera Bunda dan keluarga. Kemudian dimasak hingga berwarna kuning kecoklatan menggunakan api yang sedang. Jan gadang-gadang bana api, Bun, apolagi api asmara. Deh, bekonyo anguih di lua, di dalamnyo ndak masak doh. Ayo, alah samo lo jo muko yang mambuek video ko mah, Bun ah. Anguih-anguih tangguang. Jan lupo dibolak-baliak manjo yo, Bun, supayo masaknyo ko marato kasadonyo. Jadi, kalau alah babantuak kuniang-kuniang ameh mode ko, ha, langsung kita tiriskan dan hidangkan. acara Tahu Brontak Khas Minang ala Onde Mande TV. Selamat mencoba untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang sadang rebahan ataupun yang sadang karajo sambil manonton video ko. Nantikanlah resep-resep selanjutnya dari Onde Mande TV. Jan lupo untuk di-like, share, dan subscribe, guys. Onde Mande TV, onde mande lamak bana. Bye-bye. Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Welcome back to Onde Mande TV. Bagi dunsanak di rumah yang sadang kalitakan, pas buka sosmed, isi urang makan-makan seh. Ah, jan sedih lah sanak. Not people, not me, ndak urang ndak awak. Kito akan masak-masak lo hari ko. Tentu saja, kali ini Onde Mande TV akan membuat masakan khas Minang, yaitu tahu berontak, yang akan menggoyang lidah pemirsa dan membuat terbit selera. Nah, bagi yang penasaran, lanjut Kang Editor. Untuk bahan-bahannya, iko sangat mudah dicari, dima-dima se nyo ado. Jadi, dunsanak siapkan tahu lima potong, telur ayam dua butir, pastikan bukan ayam kampus ya, daun bawang dua batang, bawang putih dua siung, bawang merah lima siung, kol, tepung terigu, dan untuk bumbu-bumbunya, dunsanak bisa siapkan merica bubuk 1 sendok teh, penyedap rasa 1 sendok teh, garam 1 sendok teh, dan terakhir untuk isiannyo, dunsanak bisa pakai bakso atau sosis, sesuai selera. Step pertama, giling bawang merah dan bawang putih. Pastikan jan batumbuak nyo baduo sanak, ndak terkaha arek kita doh. Nah, tambahkan sedikit garam, kemudian digiling sampai halus, kayak hati kalau habis putus. Iya. Lanjut, potong tipis daun bawang. Kemudian, potong bakso sesuai keinginan, boleh potong dua, potong empat, suko-suko dunsanak, suko ati dunsanak. Lanjut ya Bun, untuk adonannyo, sanak bisa siapkan lima potong tahu. Nah, iko tahunya kita impor dari Amerika ya. Begatang-gatang tadi datangnya nih. Nah, kemudian kita hancurkan rumah tangga tahu ini. Brek, brek, brek. Setelah hancur, lalu masukkan telur ayam dua butir. Kita campur dengan bawang putih dan bawang merah tadi. Kemudian tambahkan sedikit merica bubuk, micin, dan garam. Kalau dunsanak di rumah ndak suko pakai merica atau micin, step iko boleh di-skip ya. Tahap selanjutnya, dunsanak siapkan 150 gram sampai 200 gram kol yang sudah diiris tipis. Jan gadang-gadang bana Bun, tacakiak apak makan beko. Lalu irisan daun bawang dan tepung terigu, lebih kurang 200 gram. Kemudian aduk-aduk adonannya sampai pusing. Lalu masukkan sedikit siraman kolbu. Eh, air maksudnya, Bun. Diaduk sampai kental, jangan sampai encer ya. Kalau encer, tambahkan sedikit bedak bayi alias tapuang biar adonannya tetap kental. Nah, kalau adonannyo lah ready, Bun, masuakanlah potongan bakso atau sosis tadi ke dalam adonan, Bun. Untuk isiannyo, Bunda bisa manambah wortel, sesuai jo selero Bunda dan keluarga. Kemudian dimasak hingga berwarna kuning kecoklatan menggunakan api yang sedang. Jan gadang-gadang bana api, Bun, apolagi api asmara. Deh, beko nyo anguih di lua, di dalamnyo ndak masak doh. Ayo, alah samo lo jo muko yang mambuek video ko mah, Bun ah. Anguih-anguih tangguang. Jan lupo dibolak-baliak manjo yo, Bun, supayo masaknyo ko marato kasadonyo. Jadi, kalau alah babantuak kuniang-kuniang ameh mode ko, ha, langsung kita tiriskan dan hidangkan. Oke, inilah tahu brontak khas Minang ala Onde Mande TV. Selamat mencoba untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang sadang rebahan ataupun yang sadang karajo sambil manonton video ko. Nantikanlah resep-resep selanjutnya dari Onde Mande TV. Jan lupo untuk di-like, share, dan subscribe, guys. Onde Mande TV, onde mande lamak bana. Bye-bye.